Ya'ahowu fefu ndra talifusö si so ba Danö Niha. Semoga kabarda fefu dalam kondisi sehat walafiat. So sambua gamaedola ba li Nono Niha, imane: No adölö dögi mbaewa, ba no aköi dögi goro. Da'ö sibai zata'u do. Oh my God. Dögi hambae sanikaoro. Oh no! Sekali tö. No adölö dögi mbaewa, no aköi dögi goro. Da'ö sibai zata'u do, dögi hambae sanikaoro. Eluahania, na tafo'eluaha ia ba bahasa Indonesia imane, ada udang di balik batu. Amaedola da'a sangat bermakna ba kehidupanda. Wow. Ya'ita dalam kehidupan sehari-hari, dalam bersosialisasi, dalam bergaul, ba wafariawösa ba nawöda, harus hati-hati sibai ita. Harus tapedomani amaedola andre. Oke. Hadia börö? Lö ta'ila ta'ukur. Lö ta'ila tatebak nösi dödö atau gera-era zamösana. No lahogö-hogö khöda fönada, ba furida no mane kaoro. No manis-manis ira fönada, rupania furida oya manö hal-hal si buruk nilakukö, nifaluara khöda. Andrö börö da'ö, sakali tö uŵa'ö, sangat perlu hati-hati ita dalam kehidupan sehari-hari, terutama ba keluarga, ba hegöi ba fabanuasa. Simanö gamaedola andre. Ya'ahowu.